Samuel Lwara lero wabwera mwina akuti yes ine ndikunena kuti APM Arthur Peter Mutharika amene yuyu ndi wokalamba koma zisafike mpaka kupita ku parliament ndimakambirana nkhani yokhuza ndi age limit kuti ayi age munthu asalowe asapikisane nawo pa mpando wa president ayi kumene kundiye kusokoneza kumene kundiye kudutsa malire kumene kumupha munthu ali moyo tunde umo ndimene wayankhulira Lwara. Guys, thank you so much Malawian cameras. Yes, comrades, good morning and how are you? Mwasukura bwanji. No, comrades, as much as I say kutachikulire APM ndo kalamba, does not mean that the whole parliament ukapanga discuss nkhani ya age bill. Aye. That is quite suicidal. Nchimozi kupha munthu ali wa moyo. Nkhani ya age bill olo nkhani ya kukula kwa munthu pandale ndi ya kuchipani. See a parliament. You can't take an age bill going to the parliament. Yet the same government, you come as Osama and Hokarab. The issue of age bill, sing hani yoti mpaka the whole parliament, kukapanga discuss ngani ya age bill parliament. Aye. Ngani ya age bill, or ngani ya age pandale, dia kuchipani. It's the party that must look into the age of their leader. All parties looking at the age of their leaders, not the full house of parliament, the August house. Kumakasha discuss the parliament. I mean, it's the age bill. Aye. Is also in there, popo. Aye. That's not okay. Mukopa chani nuyo. Alikuwa ntanga toka lamba kumala ikunomwa upanga ndali. It's only one man. APM bas. Ndakuchipani ndamena khale pansi kuona kodi msogole watu uyu. How fit is he? Is he? Nanga pakati paose mapate members involved. Nindana ngapange replace. Zakuchipani izizi ngani izizi. Za age bill. Not to parliament. Let's not over exaggerate things. When in amnile, the man is old. Yes. Andu furu. Wota kuzapanga china chilichose. Chimozi papa ngati zimene zitutenga serious. Chimozi kuti muzulu wose mene muli anthu okalamba akumbire chile manda awo. Sizimakhala choncho pa umuntu. That's quite inhuman. Whoever is proposing this ngati MCP akupanga propose zimene zizi ndekuti MCP pena pakeso ndola akulakwisa zinthu. The issue of age bill should not go to parliament. Issue about age ya msogole wa chipani ndi nkhani ya kuchipani. That's it. It's not for the parliament. Muntu mamuda mwa mtundu wanje. What makes you kuti mpaka muntu mukapange kupita ku parliament kukashita pass bill? Aye. We don't do like that. Apa ndiye kuti palibe chedu kupaka ku Malawi ndale zathu nizopanda pacha. When you take an age bill ku parliament, chimozi kupha mena nafera vice president Chilima. Kukhala naye munthu mugwirizano wakulowesa kukhala mbomba ndi kumupha. That's what now we are looking at. Kungotenga age bill kupita naye ku parliament. Chimozi ndiye kuti maliro a vice president wa dziko lino Saulos Chilima pa 10 June 2024 analopanga. Chimozi like this. Kufuna kukhala pa mpando kupha munthu kapena kukampangira age bill ku parliament. There's many akupanga MCP, which is very bad. It's very bad. Teti zigaiza pa umuntu, tiganize deep. Saulos Chilima anamwalira ndi zifukwa zosaoneka bwilibwili. Koma ngati age bill ingapite ku parliament, ndio Saulos Chilima anachita kuphedwa. That's it. So age bill ndi kuphedwa kwa vice president chimozi. Munthu wakulu amene mukupangira age bill uyo, mupita ku parliament kupanga za age bill, afuna za imene pa September pano. Zisango. Munthu amene anaphedwa, amene anafa pa ngozi ya ndege titere, munthu amene anafa pa ngozi ya ndege kuchikangawa, amene uzakhala nawo pa ballot paper pa September pano. Ndi age bill ndi kufa kwa vice president ine tikona ngati zofanana. Zochitika zake zimozi. Zolinga zawo zimozi. Kumulepheresa munthu kuti azakhale pa mpando wa usogolero wa dziko pa September pano. So age bill
It's the same thing. It's quite cynical. Kusoti munthu ameneyu wokalambayi afuna zapangela upikisano wa ndale mukhoza kumupha because simukufuna kapena mkuona kuthekera kuti akhoza zawina chisankho. Chimozimozi kufa kwa SKC. Mara SKC ambiri tisanamizana na Malawi tugaya kuti SKC anachita kuphedwa chifukwa anthu ena sanasangalasidwe kuti azaona SKC ali pa ballot paper pa September pano. So two wrongs ziwiri zolakwika sizikakhale zabwino kwa kutudwa Malawi ayi. Kufa kwa SKC is question mark. Ma question mark ambiri SKC anamwera bwanji. Ripoti ya ndege mene inagwera ndege bomba likulephera kulongosola. Koma SKC anali mu mgwirizano ndi Achakwera kuti azatani azatenga usogoleri wa zikoli after 5 years ya Achakwera. So zimene zikuchitika ngati ingapite age. I'm saying if the age bill is going to parliament, chimozimozi the MCP inasowesa Saulos Chilima chifukwa choti cha nkhani yake yomwe. That's it. Age bill ikapita ku parliament ndiyeti Amalawi tiziwe kuti MCP inagwirapo zanja pamaliro ndani a vice president. So vice president Chilima akakhawa moyo bwezi pano kupanga campaign MCP kumthandiza kuti azatenge usogoleri wa ziko ino kuyamba pa September pa. Koma anamwalira munthu osala amene anasala kuti uyuyu ena mampasa hope anali APM. That was before Daso Kabambe. Panopa the battle for APM MCP akamalimbana ndi DPP mpaka kukapanga age bill. MCP ndiyo chipani choyipa kwambiri. MCP yonesa mbiri yawo yoyipa. So zambiri nkhaza zambiri zomwe MCP akhali kupanga kwa anthu omwe anayithandiza kuti waboma. Tosefe ine ndikukamba panopa MCP inandipangirapo nkhaza kundilemba ntchito ngati garden ku State House pamene tinapanga kampeni yayikulu kwambiri without the Yamanis. Sinatenge ndalama kwa MCP mmene timapanga kampeni ya Achakwera. Koma Chakwera tamatowa mboma anayesesa kuti khaulisa akuziwa kuti feyo ndalama zathu tinaononga pa kampeni kuti pakati ntchito toti sitikagwiratu bwino ntchito ntchito toti basi kumangolata ndalama zaulere just to silence us. Mtimba umene uwu kwa MCP ndi Achakwera asiye. Ngati kuli age bill chabwino age bill ikakhale aliyense amene afuna kukhala mtsogoleri wa dziko ku Malawi azikhala zaka zosapita 60 years. Bwanji osapanga choncho. Aliyense amene afuna atenge usogoleri ku Malawi azikhala ndi zaka zosapita 60 years. Mwina azikhala akhala bwino. Looking at the retirement age ya anthu aku Malawi. Olo munthu aliyense amene afuna usogoleri ziko asaduse retirement age ya boma. That's what you can do. Koma osatuti mpaka mkape kuti munthu wa zaka 80 chakuti mpaka age bill. Ayi. Chocho Trump sagakupaseni ndalama. Olo maiko akunja chifukwa Trump is almost order. Is nasati wankulu. Ndeno anthu osauka mupanga age bill. Pamene kumane maiko anthu olemera sakamba za age bill. Amakamba za mmene ziko likuyendera bwino. How munthu okamba ngendesere bwino zinthu. Koma pa nkhani yathu ya ku Malawi yokuza APM ndi nkhani ya kuchipani kukaona za age bill. Not za ku parliament. It's just a waste of time. So ku parliament kwathu kuli mbuli tidatimako mbuli zopanga malamulo. You see? Komanso Malawi pena anthu akafika potopa anzathu amene ali boma. Tazuzula tayatali MCP kuizuzula kulephera kwawo. Anthu tatopa panopa. MCP ngati yupanga zibwana. Mwina kampeni imene akupanga February ikhoza kukhalako yabwino. Koma sogoloko a MCP twazamba kwa agenda myalandu. So anthu tatopa. Zifeyo silifuna age bill ya ku parliament. Ku parliament mkakoze zinthu ngati mene wanenera president wa Ford kulumbi. Kapangeni fundo zothandiza anthu kuchoka siku la lero kukafika pa siku la zisankho. Muti dyesa bwanji, muti samala bwanji Malawi. That's what we want. Maka ma civil servants. Zilizukwera civil service, nobody is getting kulibe munthu amene aukhangati masalary saukwezedwa. Ma civil service, civil servants. They're feeling hot. Akufutire kwambiri ma civil servant. Katundu akukwera, dola ikukwera, mphamvu, koma masalary aboma saukwera. These are the things you can discuss parliament. How best can you resolve this? How best can you ease the situation kuma civil servants? Koma za age bill izi, ayi.
Somebody also was asking me about hot current for times. Banja nsama kamba za UTM kapena MCP. I know Comrade Alan Gumuya. He's so worried about when he listens to hot current. A hot current amata jaguma kamba kwa mbili za UTM, I mean za DPP, the MCP. The reason is why the times do like that. Zipani zomwe zili kangati zasokoneza ziko la Malawi ndi ziwiri. Kumayo kuno ngali kuli zipani zomwe zasokoneza ziko latu ndi zipani ziwiri. I mean DPP ndi MCP. Full stop. Awawa akulu amene wazipani zimene zizi. MCP, Malawi Congress Party, Democratic Progressive Party. Ndi zipani zomwe Malawi tavutika nazo. Tinatenga MCP kuti mwina itiombola. Zinthu zina zolakwika zomwe DPP imapanga. Koma MCP tilawa boma inangopitiza kuononganso. So these parties that in discussion, the central parties omwe ambiri tikuonapo. Even myself, I look at MCP and DPP. Zipani zomwe zatibwesera kwambiri mboyo. So sikale mene tinachusa DPP bomb. Sikale mene tinawesa MCP bomb. Koma see what is happening kwa MCP. West. There's no way with our fresh memories. Sitingabwelesa with DPP. Take. We need a new party. So when a new born party is born, orongati kushipani kwina kukhangati kwa bwera msogoli wabwino. Amene oti kanapanga discuss pagulu siti mamu yankula. Sure yes anambe waende sabu boma ilili. Like for instance DPP, I mean UTM. UTM sinambe waende sabu boma la Malawi ya. It has never ruled this country. Koma UTM inalipa mgwirizano the MCP. Koma mgwirizano oja si unaendepo bwino ayi. Analipoti gona nkupe. Mwene nali mgwirizano wake. Anangoti phera msogole watu kumwalira. Bas. Saulos Chilima, his life was taken away as the vice president and leader of UTM. Koma Saulos Chilima anali kuchipani cha DPP. He was mistreated. Kwa MCP anamwalira kwa MCP. Therefore ndengati pa times akumana kula kwa mbili za MCP kapena DPP. Awawa ndanthu omwe akuziwa zomwe akuchita pandale za ku Malawi. Ndamene anatonongera ziko lathu MCP ndi DPP. Ndi zipani zomwe zatiyipisira mbiri ya ziko lathu kusokoneza zinthu Malawi. Inde pang'ono kunkhani yokhuza ndalama zimayenda bwino ku DPP. Koma nkhanza zinali ku DPP uko ndalama ikuyenda bwino Malawi sizinatisangalatsa. Ndalama yoyenda bwinoja sitimadya bwino chifukwa cha nkhanza zina olo nchitidwe ina wonyasa womwe ku DPP amapanga. You see? Pamene kukuku kuli West kwa MCP. Kwa MCP ndi kwa nyanya. Ndalama si kwenda bwino. Komanso tikuvutikaso kwambiri. Kuposa mene mwina zidalili kumbuyoko. Ndalama si kwenda bwino. Koma tikuvutika kwambiri. Kukhuza nkhani ya ndalama. Pamene DPP, what was killing us was psychological pain. Psychologically DPP timamva kuwawa. Ndalama inali bwino ndi chilichonse chimakanga chili bwino. Koma psychologically zinthu zina zochitika mwina kumangidwa kapena anthu osaoneka bwino kumalemera. Psychologically we are affected. So munthu kamavutika psychologically akulu umakhala waukali kwambiri. Ambiri ya DPP we were psychologically affected, psychologically hurt. We are harmed psychologically. Ndalama imene bwino koma zochitika psychologically Amalawi timakhala muja wamantha. Mwokhala wamantha. Ndalama ili bwino indali bwino. Inflation inali bwino. Koma zochitika pakati pa akuluakulu oyendesa chipani cha DPP sizimayenda bwino. Amthalika samalamulira chipani cha DPP ya. Kunali zimbalangondo zomwe zinazungula Mthalika omwe amasokoneza zinthu. That's why panopa tunati DPP anthu akalakhala kuti kwala wanthu anyuwani kapena kwala usogolo wabwino wanyuwani kubwere kuti zizikalakhala bwino DPP. Chimativuta Malawi ni psychological pain yomwe DPP imandipangira Malawi. Ena silipapeza mtendere. Ena timangomangidwa zifukwa zosapa wina akikulamula basa polisi wa uchipani cha DPP kamangeni luwala kuzipa luwala basi kumangidwa.
zese zinafuta kuti chilichonse chimayenda bwino kukhuzana ndalama imayenda bwino ngakhale patali zofoka in Africa ndalama simakhalapo yabwino yani zofoka zimakhalapo koma psychological torture imene DPP imaonesa kwa Malawi imene idatipweteka mzambirimbiri pamene kwa MCP kuli zonse psychological torture iliko kuvuta kwa ndalama kuliko komanso kupanda nzeru kwa usogoleri kuliko kwambiriso. MCP what is like is lack of leadership yabwino ndiye kuvuta kwa MCP komanso MCP sankho too much mchewa ndi nzungu kwa MCP. That's where the problem is. Mchewa ndi nzungu kwa MCP chifukwa president ndo achichewa pamene DPP inde mulomwe anali mzungu. So zipani zimene zingata kuzitchula kwambiri mina pa times kapena ma debate anonse pamene tikupanga ma forums is because zipani ziwiri zizi kuti munthu uzimvese bwinobwino ndizovuta ubwino wake weniweni sumaoneka kuti kodi ubwino wa zipani ziwiri ndi chani mpata timapasi timavotera kwa ikabobo koma ubwino wawo weniweni woti tingate kuti chipani chichabwino sipakuoneka. So we need a neutral leadership, a new neutral leadership, because if amene tikumsupporta Deso Kabambe wa UTM amene atatenge boma pa 16 whether you like it or not Kabambe will take this government. Koma the process for Kabambe katenga boma amalawi tivale zilimbe kumpangira campaign osamango yankhula pamwamba. Kabambe is the good person. Komanso Kabambe anali DPP uko he was there DPP wachita inherit mpando wa munthu yemwe anagwirapo ntchito ndi achakwera ndoti Kabambe akuziwa zambiri za kwa MCP ndi usogoleri wake wa kuchipani cha UTM. He knows what MCP did kwa msogoleri amene Kabambe anatenga malo wake Saulos Chilima ndi Kabambe anali ku DPP komweko, but because of that psychological torture imene anakumana nayo Kabambe ndi Saulos Chilima ku DPP anachokako ndatu hena ngati achinapatia Kariati anachokako achakariati Kabambe SKC anachoka ku DPP osati pazifuka zambiri psychological torture. Kuna zinthu kuti saukuza koma ungodabwa kuti iweyo ya sidelined kuchipani kuja akuziwa iweyo kuti iweyo you are fit uyu being a DPP member atisi zero anazo koma una kuchipani kuja kumakhala tera kumango apaga enawa sideline basi mwina ma meeting osaitana zochita za kuchipani osaitana maudindo abwino osaganizira. That is what we call psychological torture. This psychological torture muchipani mundale imakhayo opwera kwambiri kusiyana ndikuona kuti open defiance kwazi zokuti mukhangati muli limodzi kwa zochitika zogawikana muchipani muja. That is what we call psychological torture. Ndiye kuchipani cha DPP chinapanga inflict a lot of psychological torture to Malawians omwe anali mchipani chimene cha DPP. That's why anthu ambiri anzeru anachoka ku DPP ndikukawa zipani zina kapena kukamba zipani zina ngati mene apangira SKC Kariati anapanga chipani chawo cha UTM chomwe ambiri panopa chili ndi support because these people went through political psychological torture ku DPP kucha mpaka lero ku DPP ka psychological torture kaliko a DPP okhaokhaja mpaka muone panopa when I say the psychological torture akuziwa kale DPP kuti msogoleri wawo ndokalamba kwa because of that feeling katima kacha kokhawisa zawo psychologically basi kungoika budala munthu okalamba alisogoleri akuziwa kuti kuli anyamata DPP uko kuchipani kokucha akuziwa kuti anyamata oti akuzagweleza bwino chipani chimene chichi koma because of this psychological torture inelo kwambiri and psychologically pomuyika so president APM kukhala msogoleri wa chipanichi psychologically they also killing him sakuziwa chokaluza zisankho APM kukhala disaster. There will be no future for him. APM kukoti waluza chisankho 2020 pa September pano amalawi ndikuzani achikuliraja psychologically will be affected. Sure kunamizidwa ndi anthu kwapusha imani madara amene kupusha akuziwa iwo alibe kuthekera kulamula chipani chicha akumukankha munthu akusiya ndoyemwe ali ndi kuthekera kuti akuzagwira chipani cha DPP. That is very bad. And psychological torture olomtafuza wina aliyese amene anapanga psychological torture imakhala yoopsa kwambiri kusiyana ndi open torture kumukwapula munthu pagulu kumukwapula kusamkwapula munthu koma kumampanga sideline chimakhala chowawa kwambiri. So munthu mkamkwapula zitha kwa ngati psychological torture siyimatha kuchipani
olo mnyumba. And I remember in our family, tinali anthu ambiri, koma I was the youngest. I suffered a lot of psychological torture. Even until today, ndili wamkulu, ndimakumbukira nkhanza zimene abale anga amandipangira ku nyumba. As chimwenanga, as logwaga, as uncles, my cousins, akabwera ku holiday. Ndimaona kuti I was being sidelined. Mnyumba mwakwathu, alendo kumalamula, kapena alendo kumapindula, kusala ndi ineyo mwino wake, mwino ene ake anyumba kuti bambo ndi mayanga nandibereka. Azibanga ena ndikuchenjera kwanga kapani zedi nali nazo, kumaona kuti akumandi siya kubati. So psychological torture imakhala yovuta kwambiri. So in DPP, the issue is psychological torture of other members, influential members. Shabu tulazoda me kuli panopa. Nkhani ya age iyi, munthu wokalamba ndi wokalamba. Oyakhe ndi nzeru chotani, wokalamba ndi wokalamba. Kwanza munthu akamati wokalamba ndi wamkulu, pamakhala zina zomwe samatha kupanga. Enda kuzokwera ngati wamphamvu, so munthu alese ndi wamphamvu mpaka siku lowa m'manda. Koma umachita kuona kata kwambiri zili apapa ndale za democracy ndi kumala amene kulili. Awawa sanga pake campaign pa ground. Ayi. Azingo adira masuku pa munthu anthu. So in DPP, there's this psychological torture. Imene ena DPP ayione. So the issue of age bill, then tasira DPP. They should go and look at it. Like, That's share, Malawi share, Independence. right.